helai mun birulai hi azau hlea ko khatlal mual tiat lai azau asir kual chuak papa lungpuin adin hual vek na mun ani boy chewa chuan anaw te ho ril ru tirutlat chu ahan mel kuala in mei cherte kha vomit to khai kan buk po hi mei chem nan lovin tithim vek ula kiltina khan lui nar lam thlir khian khalu seiral kha ichang te ang u aron tileta a heti anche dan tur aron rel nu hian manmo takin ralveng tur le chol hadam tur anin rot nga thuaya pol nia in trainin pol khat jok chuan an hotu pa boy chewa ho chuan zan reilai tak thlenga ralveng masaturin an dingta ani chalbura chuan boy chewa te ho in kul nget mup to chu an thlang lama tang chuan a thlir reng maya chalbura hian boy chewa ral rel dan hi a fu hle ti hi a mu pui ve reng mai ma se an mi chan ama ber hi boy chewa hian a hup man to lo ti hi hrengat sela chuan tuna hian lui nar lam ngot hi a chang lowang ti hi a mu dan ani heta chi hian atlak khal ta then hi a fu zia angai tu ro to maya ma se poi ho te hi mei po de du lova anin thup ta vek hi phim khur taka chet lo chuan han no rongot an ngam om lo ti a hrengreng maya anin kulna lung mun rem tak hi lu chu dan azong ta thuaya ma se helai lung mun hi a phui khup maya boy chewa ber hi re chu a har dan tur angai tu ro maya thalfang la som vel chi anei chau to maya a thalfang te hi la nei lova a thla nge angai ti la hrengreng maya emi pi lama la a thalfang aman zuwa meu chuan amilulak chem nen nge chuan a suchil an ngai to dona thi po hi chalbur hian tuna ngat hi chuan ain pe khat viau to ni atomna atang chuan abul maya poi ho te tom khom na lung mun chu angai chang ran maya amit thazet hian lungpui kar vela poiral veng te phele zo thin hi a hmureng maya yan aron reya heta china hi chuan atum chu hlen ngei turin a pen chuak ta theu maya chuta poi ho te in kul tlat na lung mun chu a han hnaya adu na mun taka tran mun alak no chuan a thal ngul chu a koi kul ta pop maya chuta a eplam beraral veng chu hang thlanol khopa chiangin a han kapa a chak lama poi ho te tom mun lung mun hel hian a han petek chho ta zau maya chuta a han thlen top na atang chuan chak fe a kun da chunga kalkual pa in a thalfang chu a thla zui le ta zau maya chuta china zet zong an hriat lo ral ngei mai an be sei lo lam luimong lam atanga ron cheta chu boy chewa le anaw te ho chuan an boy pha ta hlea ma se boy chewa chuan a thlang lama ral veng ho an tludeu vek to hi amuha chol masa te kai tho chuan aron din chok tir thuaya hemi nu hian chalbura point hoisen takin a bei zui ta zela hetia chalburan aron sai fu tak saka hi chuan an ni lam point thalfang te chu an thla ve mola ma se chalbura hi ain son zela wang le khothim tak noya an tom khom na thlang lama lungpui lian tak kar achu ve zela wang hian boy chewa naw te ho hian an zu kap fu hlei thei ho lo maya boy chewa thin rim to si ti ngai na hre to si lo chuan anaw te ho chu a han vin tura thlang lam chu nor thlaturin a hrilta a heta china hi chuan chalbura po atomim ta dewa ma se hetia chalbura omna lam luimong lam kam an ron tin zon vek to lai hian boy chewa naw te zinga mi paruk chu thisa in an ven hmuna an lo tlu sop nul hloma boy chewa chuan luimong lam lungpui kar vel chu abi uluk ta hlea ma se anaw ral veng te ron kap thlu zo deuh tho to tu helu se tlangwal tom na hi azuk hre thei chuang reng lo chalbura chuan boy chewa te ho chuan aom na lam ngot chu an ron ep ti aman thiam khio maya heti an ron bi zon chat to hi chuan a om na masa khoilai po kha alo om vek to ti hi a hrengal mai boka sim lama bok chuan han tol chho le a
heta china hi chuan thalfang la pali chi akol ta bok nen henga thalfang te hi la ho lova ka chu tum chuan aka tur ral ho te chu amit fim zet chuan a thli thlai le ta a ma se poi ho te hi an ral khel na sa to maya an tom na kara te hian an ruang am po an lan du mang hlek lo maya ma se tu na hian chalbura hian poi ho te hian luimong lam ngot hi an le pani ti ero azuk hre thei thunga tlemin a han ve hnai thale a heti azuk nai tak hle a hi chuan mi pathum chu an tom na lungpui phena an thukun ran lai an ruang am chu azuk mu thei ta a chuta thalfang chu phoi zung zung thei turin amalama abom chop chuan a han son tola chu mi hnu reilowa chuan rang zet main a thalfang la nei pali te chu a thla zo chu ani tamaya heti adu ang taka a han chet le ta ka hi chuan chalbura thalfang te hian atum tak te hi azuk fu fai le ta veka heta meu hi chuan awan nei na pi lama a hoi sen na le aral rel thiam na awang hian chalbura hian poi ho te hi a that tam ta hle ti lo rual ani to lo mi somruk pakhat atang khan tuna hian an ho tu pa boi che vanen mi somni paruk chi andam to a heti khopa lu se tlangwalin poi rual a that tam mai hi amak ti pialam ani hial mai he an che sul na ra phlak tak tak hi boi che vala hian a mu thiam reng to a tuna an tom khom le na a mi som thile ta te awang hian a beidong tanta a ma se zanthim hnuaya he lu seiral hian ala u bet plat ti hi ein hre chiang ve hle a tuna hian hun tin mai thlir kual chunga asilai tin kual bak chu ti thei anei chuang der lo ani chalbura chuan thimzinga poi ho te thalfang katlon to ho zon ngot thu om lo atan hian khoima wa kul na chi ani to lo awangin atang tal to maya chuta amilulak chem chu a han phoi ri hra ka heti la hian khowar nei ani to awangin atan khothim hun la om toite hi hun hluber ani ti lo rual ani lo muang changa tolin poi ho te in kul na lung mun chu a han ve thla a chuta chung lung pui lian tak takara te chuan awak lu tanta a boi che vale anaw te ho hian mun tin hi chalbur zong hian an la thlek na salom hle a heti an thlek kul seklai hian boi che va poin anaw te ho chu a fui kul reng boka chuta lung pui sang sang kara lut kul mek chalbur chuan an jinga pakhat alu le na lung pui pi maya alo tom sen reng chu thim hnuaya chuan a han thlek le wanga he pa ve tum hian marlam sheta triau du deuh laia tol zel pa chuan chupa in phen na lungpui chu a han wak thleng ta a heti lai hian poi ral ho te hian luimong lam le chim lam ngot chu an la thlek tho maya an jinga lu sei tlangwal ro rum ron lu thi atuama hian an hrehlek lo maya ma se chalbura hian a thom chu hlek lova a chet lo chuan ami tha bang te hian thimzinga po an ron bor huk don ti hi a hre maya ami ve pa po hi le po ti ma a khoizal ngei angai don tlat maya he angai tu na fim zet mang hian chu pa chu a han ve nai le hreta chuta chu pa in phen na lungpui hnuai kara chuan a han wak lut theita a he pa la hi a kha tokin ading chuak le zuk thina heti adin chu apiang hian thlanglam chu engemaw chen a thalngul kuai chunga adin thina wangin chalburatan hian hun tha a theidonin alangta a chuta a han din le vung hnuwa aron thupil le chiatia chuan a kebul maya lo reng to chalbura chuan a ngonga lo re chatpa chuan lungpui kara chuan a han phi lut thut maya heti apo lu lai hian trio vut cha zeta wang hian e pa tal thom hi a hriat thei hlek lo hi chalbura van nei na pakhat ani le ani chalbura chuan chu pa chu apo lu na lungpui kara chuan han thruai thal topa heti rek bet reng chunga a thruai lai hian he pa hian thola thei hlek lova a ngong a re pin sak plat na kut hi ni kho hramang to lo chung chuan a lo phi ve fata ma se he poi pa hi ama rek tu kut bor cha tak mai hian a rek bet ne hlea ni khu a hriat lo zui mai laia
angonga milulak chem hriam zet mai chalburan aron norlu hroi lai te chuan hepa hian engthawm ma achu zui thei ho lo chalbura chuan chu pazal nok chu ahan kai let thoka heti akai le nu hian he poipa thalfang hi abom chopin a phi thlak sak tamia maya ma se hepa hian thalfang alonga bik lo hlea chu mai ba ka thalfang man than bik mishing sam in vuana ani to lo awang le a thalfang aya atoi veka wang hian adu tokin hepa thalfang hi amang thei don lo ti chu chalbura chuan a hrengreng maya chuti chung chuan avain chupa thalfang pasari te chu achu fai veka mundanga po chu koi to lovin midang te chu ave zom le ta a ami vamu le te chu lamthum dan lek leka akap uk thot maya han chet le nual ta ka hi chuan an vain mi paruk ngo chu a then thinga top le a then hliam chunga wak sun thei hram tein achu ta veka ma se midang som ni lom te hian an ho tu pa boy chewa ho hian an ron bor ta huk maya chuta chi chuan chalbura chuan a thalfang nei tak lo chu hrengrengin chulai lungmun kar mun hrang chuan poi ho te chu amilulak chemnen thimcha takkara chuan alo eplet ta a heta hual pin an tumlai hian boy chewa chuan asilai ma chuan anaw te ho asem dar lo na lam chaklama ama ngatin alu chho ngeu maya ma se ani hian chalbura biru kual zel na le anaw te ho tha tuma ave kual lai hi aron nang mai ta hlek lo maya hetia lungpui sang kara helu sei tlangwal an zon lai hian ama ti lo mi som pakua te hian an thal aya an milulak chem an lek deuh vek to a ma se an hual pin mai thei lo helu sei tlangwal hi an tan a hlo om zia an hrezui don khope chalbura wa kual da mai chuan lungpui kar vela ama via ron lang le zo thin poi ho te chu a mu chiang thei kher mai ma se aron lang masa sa lo khoi ngot hi a thlak ati tario maya hei hi a chan takla a chet la thoma an ron pun hluai hi a hlau ve ani ri bera tuna hian boy chewa berla chaklam zela akala wangin chalbura hian thi ain pei atto chung hian boy chewa atha ma hi chu thi ngot hi atum ho lo poi rual te hian an la tam hne rima wangin an hual ping mek ti hi anin hria in atan hian chet fu thei to pa a chet lo chuan boy chewa aton ma hian athi thei reng to ani bera hei hi ama la hian a mu thiam reng awangin chalburatan helai mun hi a chep ve to kher mai poi hotela hian an ron mu ve lek to ani bera ma se chal shum le pange akoto patrang ani ve to na hian hoi sen na le in rin tok na hi apek ber so ani bera chuta achaka lut pil zo chu anunga midangin an ron thlopem ti anin a han ngai chang leka ma se he pa hi zui tu lovin apil rei tario maya chu vele chu pa nge chu ve in a han tol chawa ma se he pa hi alu na tur taka hian aron lang ta hlul maya chu pain aron mu ma chuan chalbura chuan amilulak chem chu a han vai ngal zok maya hemi rual chi hian he pa hi erangok chungin arak ngal thot maya he pa atluk thlor lai hian athlang lam lungpui kara chuan mi pahnih hi an ron lang ngal thota ma se he mi te pahnih hian ani hi an ron bo chil ma hian tlak lam hreta lungpui lian zet kar chu chalbura chuan a bel pil ngal zau maya chuti a han tom nu lok chuan chumi te pahnih chu an ron thleng chho ngal thot renga ma se anni hian an ron mu zui lo awangin an thian a hliam pui tuar a ombor in hong huaw chunga alo la thosuam mai chu nu son tumin an han kun lut ngal thuaya ma se heti an thian atluk rengna lungpui hnuaya an valu lai hian chal shum hlepa bok chuan anung zo kami chu angal pahnih chum thot khopa chiang chuan a in phen na lungpui hnuaya tang chuan amilulak chem chu aron vaile ta zok maya heta china meu hi zong he pa a khup hnuai chia a ke king ni chum mut mai na tur hi arak chuai roi maya heti a thian pa na tur rak roi hi alut masa zok hian aron potson thuaya
Mahse heti a thian pa aron bo som lai hian a thlang loka midang ron tlan chho ve le mek te chu an rak le ta thot maya chuta meu zong an chaka tang chuan boi chewa po boi tong an setin reng ne na rak chungin aron tlan thla fur maya Mahse boi chewa aron thlen meu hi chuan an jinga panga lai chu che theilovin an tluhlom reng to hi ani maya alabang zong te hian an ho tu pa hne na chuan lungmun hi chu san mai tang ka ti kan chet na hmuna hian thim azing ani tabera heti hrim hi zongin kan vai mang tak mai done tin chulai chu san chu an ron rot ta hi al maya Mahse boi chewa tang lak lo to chuan anau te ho chu a han mel kul khuya kha liam tur le thita te kha chaklama khian thir chhota ulangin helai bu khual chung si chaklam khi zong a him zo ko mania khilaya khian anni hi mi pahnin lo veng ta ula kenin helu se naw cha hai hi kan han no pral thak ange ti le mun sang bi khual chu aron rot le ta ani boi chewa naw ten an thian liam le thita te an thir chho lai chuan boi chewa chu atang hru to maya tuna hian zan la ala thim tlata wangin chetlak hi harsa anti em to maya Mahse anin rol lak lo to a rilru alo siam lok to nge khan he luseina wa hi thi chil atum hle tlat maya tuna la anaw te ho chu a fui zui le muta boi chewa hi a ai kai ni te point alang lek to a heti lai hian an naw te zinga naw panglam pathum te la chu an khur zoi to maya anni hi an thisen hurim kara mishing hlo om takin avel rang mai hi lo takte in an hlau ani to ber mai chalbura chuan boi chewa ral rel dan chu atom chil hnai bok nen engkim a shefai khiaw maya ami tha le thisi lova ami sa fu to te thiara an boi lai hi khoi zui atum le ta chuta muang changin simlam hreta a han luta chuta aduna mun tak a thlen nuwa boi chewa naw te zinga liam pachunga ron in dap chho le mek te chu tlan chua phut pain han vai phei le ta pop maya heta meu hi zong helai lungmun lai taka an bu kual chin chunga heral aron chele ta hi boi chewa hian mak ati hle maya Mahse a chaklama anaw te in poliam chho hi thimzinga aron mu thei si lo awangin rak ruai chungin midang te nen an ron tlan chho thuaka Mahse anni hi an ron thlen chho nuwa nai taka an han bi chian nu hian liam pomek tu mi pathum te hi trio vai vuta thisen hli ra khatin an lo tal mel or hlomaya anaw te ho hlau talu tuk chuan tha thiang lo tha kan tum ni te point alange ho tu pa kha chen ral kan lo nor ve to ngaya heting renga mihring cherum ra hi zong kan la tong ngai lo ve tia avin chulung mun chu santum chuan an plan dar ta huk maya heti an han plan dar nuwa lungmun an per tur lai hi pakhat chu chal shum hle pa chuan alo vai rak le ta thot maya midang zong te ero kil sanga tlan chuak anni awangin a chu atalo thei big lova Mahse heng mi te an bo duak lai hian an zinga pani chuan an ho tu pa boi chewa hi an la ompui ve ran maya heta china meu hi chuan nang ni hi zong pasal thanung zui tlak in ni nge ye khang tlan liam ta te kha zong khuwa kan kai le tika thisa an ni ang ti le mun tin mai mel kual chu han rual le ta a Mahse soifo tong khan zanthim nuai ani to chu thu ran helai hi ngopuin ala khu cheu bok nen boi chewa mi thian khu a mu toi hlea heti a hoi zau hlei theilo hi an vaya an chet sur na chan lian tak po kha ani nge maya heti la hian lu sei tlangwal chal shum hlepa ero hi chu ngopui fa thimcha tlat ne na u naw ni mai o ma moya sei lian ani na hian amit fim zet hi ati boi manglo hlea chal shum hlepa hian heti ang khopatam hi poi ho te hi atha thei pha chi ani ber mai chalbura chuan boi chewa le anaw pani te chi chu an bang to ti hi azuk mureng maya heti anni pathum chawin tran an han kho ta ka hi chuan athapui po aphur zual ta hlea Mahse anni pathum hi mun khata ain do kho zongin an che zui tatlat maya
chalbur tan chuan tranfung siam a har ve hle a heti lai hian boy chewa hian ma a hruaya a sir ton tona anaw te pahnih hian ana kan thlawp zat maya ma se chal shrum hle pafin na hian an ni thron buai dan hi a hrezui thuaya chuta chia chuan hnai zeta a ve hnuwa lungtum lian leng lawng hi an tlang lama chuan a han deng thum thladok maya chu vele boy chewa chu thawm omna lama chuan a lek thlathuta heti asilai tin chunga chak zet maya atlan thlak lai hian a hnunga tlan thlave chi anaw pakhat zawk hi alukang nolh khopa chiangin chalbura chuan a hnung lama tangin a han vai tlule tok maya heti atlan muang taber a tha lai hian pakhat zawk la chuan tre tung chungin a chem vai chung chuan a ron hma chhon ngata ma se he pa hian angam lo chal shrum hle pa hi a khan lo deuh nge ni chalbura tlan thlazui ta chuan a thlang lungpui hnuaya tlenglu zok pa chuan a han vai thing chi vele tarop maya chak taka tlan thlata boy chewa chuan helama hian ron tlan thui cheu male khalaya khan he ral hi a khosatalo tila a thoma in hriat khamo tia ron au chu a ron rualta a ma se anaw te pahnih re tamak mai hi boy chewa ngai thalo hian a ron ngai ven rang hle a chuta anni pahnih tlureng a ron hmu chian ta ka meu zong arangin a pi lungpui kara chuan a tol lut ta thuai maya an mani nam te zinga mi hrang ve mai chana in ton chak ve boy pasal tharo rum boy chewa le lu se tlangwal ro rum chalbura te chu anin zong zui ta thiak maya ma se anni pahnih hi an fim khur to ema wangin chuti maya hne tu chanchang tur chu an om mai donin alang talo ani kovar eng ruai to hnuaya an nam ve te zinga pasal tha huai sen tia ming tha ve khoinga pui hnuaya po tim lem lo taka chet langam ve ngam le ngam lungpui in sir khep khup kara anin zong thiak mai chu arap let ling thei hial ome boy pasal tharo rum boy chewa hian chalbura hi dam taka apal tlang thei aring lo hlea hemi pi lama la he lu sei tlangwal lanaw pang zetle mai fang thave vo tak mai ati to chuan a ming thatna hum zat thei khopa chet le thei zel mai mi mak tak taka mi tam fe mai lo that to tu le a hnu ma tela thup thiam bok si chu mai pi lama khoi pasal tha te ma in an chin ngai lo aral tha te sam a thal fang thla atana mang tlat thin mi chalbura hriam laka hian athisen hi a far ngei don ti hi a kut zum chal a hriat chian tlukin a hrereng maya chalbura point kha chen alo nor to laya a tha ve man tak lo khopa put liam man zia boy chewa hi a neu lo ti hi a hrerenga chu mai ba ka boy chewa hian silaya kena wangin chalbura hian a thina hun hi a thleng ve don hnaya hriatna anei ve deuh bok nen ko eng ruai to in anin ve na hmun tin aron bo eng rai to te chu thina nge chuan thla azar hnan duain a hre rio maya ma se ama hi a thi emo a thi sen a far ani point boy chewa hi adam khachuak bik tur ani lo ti hi angai dan nget zet ania chalbura hian ama aya hriam keng thazok boy chewa hi bo hun amel na sakher mai boy chewa chuan alu le na lungpui kar tang chuan chalbura tomna oma a hriat lungpui sang te chu a thlir kul na sa hlea ma se amidu chalbura hi a che dan anep lo ti a chian to wangin in mu masak tir hi adu ho lo ani bera ma se amazon hian azong let ve reng ti hi a hrerenga henaw ka nana abi ka aso silai po alek kual chak vut lea boy chewa hian asilai zen hi aso tam trel hlea chalbura don tur atana ati asilai mu po ni danga athun thin le ta tam athun hial mai a urlok na sabok nen chalbura hian asilai mu so tam trel hi adong ngei turani ti hi angai dan ania heti kara hian chalbura hian silai akeng lo ti hi a hria atan chuan helu sei pasal thaming thazet thana hun anei hi a hlut ziala a hriat mai ho lo ani a chak lungpui phena a han lu le lai chuan a pi maya chuan chalbura lut phezo chu a hmutangeya
asilai ngul po chalbura liam na lungpui zona hian alek ko ngal zok maya me po amet puak man teu ther ther hlea ma se chalbura pheliam rang lutuk hian athin te chu ati phutran ba ka he hun ani te thut lutuk hian boy se vahi atiral khel zul zok tlat maya chalbur lu na lungpui nge chu rang takin a han ve hnai thuaya ma se he lungpui lian zet a han hnai lai hian he lungpui phena hian amidu chalbur hi alo om hlek lo maya rang takin akalna om chu a han zong vut vuta ma se kha chen ata to anu ma alo lang ngai lo to ang bok khan chalbur hniak nu reng reng hi a muzui hlek lo maya heta china hi chuan a thapui te chu a khur rudur to maya tuna hian a thapui za to lutuk hi ngai na po a hre to meu lo ani ber mai boy chewa chuan chu lungpui kara trio vut vel khuar deuh dep dup te chu a hmunge ya ma se heng khuar deuh ke kuk te hi arpui bo na ni om taka lang tun malama an hnu ma mu thin ang tho khan a hoilam hre thei hlek lovin alo khuar ke kuk maya chuta athlang lungpui be chan chuan a han tor thlale hrut hruta ma se helai a han ve hle lai po hian engdang chu mu azup nei le ta ho lo maya ma se tuna a ve lu na lai hi lungmun chung lam veng lai lungpui om lo na ani awanga bu ka ta na an man zui takha ania helai hi alu thlen vai chuan in phen na tur om to dona a hriat lo awangin kho eng deuh ruai to kara hian a fim khur zual to em ani chalbura chuan a hnung lama boy chewa chuan aron zui deuh tlat to ti chu a hrangreng maya ma se a hnu ma alan lo nana akeya ave sazavun chuan apan lam chu a thup sak ti a hriat reng awang chuan a zam lo hlea chu mai ba ka ama hi ain ring to ka hei hian boy chewa silai mu hi apumpel masak huna che dan tur po ruam man na thate a pelok diam to a chalbura hian atum dan chuan boy chewa silai hi palpu phota chu mi hnuwa amilulak chem ne na nor hi ania ma se atum dan hi hlotin pui tur chuan boy chewa hi abum kual hrep hnuwa asilai a me pu tok vel na tura inlan hi angai tlat ti hi a hre reng maya netianga asilai palpuak tok vela alo inlan theina lai tur si hetia a inlan laia alu bo na tur rem chang si azong ngat maya hei hi ati mak mo nia alan reng awangin boy chewa silai mol hian aril ru ala berlo theilo a thlang lama han va lu le lai chuan aduang nge chuan a chhaka chuan boy chewa chu arn lor zo maya ma se boy chewa hian alu le na lai tur hi amel lok ve tho awangin ain lan reilo hlea boy chewa hian a che dana asilai hi a hmachuan hmasa hle ti la hi alang renga chalbura la in a hmu thiam sa boy chewa hian nai taka chalbura hi ron bo atum hlek lo maya chalbura hian atum dan nget tak boy chewa silai palpu masak phot hi alatum zom zela ma se mi alo ve an hriam nei awanga lain bo mai ngam chi silova in ve mek te hi munom an tling tak meu mai lungmun kar la thim khup mai sir vela nung cha sham te chuan mi sang wal pahni in tha masak ngei tuma anin ve zek mai chu an sun lok nge ni an sham reng te chuan pil ral pal kluanga mithi mai to tur te thlarau chu an vui lok ni hian a hriat tlat to a hetia an sham clear thom hi zanlama tuipui sutla ari mun sualta chimbuk sham la chuan aron thi zun khum dar maya khochaka ni zungron chuak tur zung in kho seng chung kara te chuan sar azam rai mai boka ma se hetiang khopa boruak rit kara hian heng pasal tha pahni in ve mek te in kar hi thel dai chi ani to lova he mini nge hian pil rala misang valoi lu tur lo muak lok tu tur mithi te thlarau te po anin bot sei lok hial ome chalbura lut ko le zo chuan boy chewa ron tol thla chu alo ve nga chata boy chewa point asilai ngul lek le zo chung chuan aron ve hnai ve sat maya
chalbura chuan boy chewa hmu thei tur chuan alu na lungpui phena tang chuan a han tol lang zauh maya ma se heta hian atum ang takin avain lan chian nen boy chewa hian asilai hi aron met puak du ta ho lo maya chalbura la alo ka fu man lo tok vel tura vain lan ani si awangin atol tlum le thuaya heta china hi chuan anin kar hi ain hlat talua lo bok nen pen somnga dan le ka lungpui in sir zom phei rui kara chuan antol ta san maya ma se heti lai hian boy chewa hi anung tol zui tatlata chalbura chuan niam taka kun chungin azuk ve le ta a ma se thlam thum tiat don lai a lian tur lungpui bok run mai kara a han lut chia tia chuan boy chewa chu aron lut cholai a hmu ve le ta zawa he lungpui lian tak pang le lam ve ve a hian anin chang dun tarun maya ma se he lungpui pon lama hian lungpui dang ain sir khep khupa heti lai hian he lungpui chung lam ero hi chu buk atana boy chewa le anaw ten an siam kokhat lalmual tiat la ya zau triovut in chapduai kha ani towa ma se atu ve ve po hi antol chu vai zongin anin muton nge to dona chu mai ba ka antol chu ka ni chuan an pi alama lungpui dang an belle main anin khoi man to donin alang tatlat maya heti kara hian silai keng jok boy chewa hi achan ala thafe jok le ngala ma se tuna hian chalbura hian helai lungpui bula ruang pakhat a hmu thin khuar laia ama thalfang nge lo burwa hi aphoi ve to a chalbura hian athalngul po akoisa pap to maya hei hi boy chewa la hian hresa om ang hrimin aron chuak du ho lo maya lungpui pakhat an be chan ve ve si awangin inbum chu adan an ngai tu ton na sata hlea ma se an pahni hian tlan chuwa lungpui dang bel le na hun aum to lo ti hi an chiang ve ve tlat maya chalbura nge atluak fin na chuan a be chan lungpui le lama tom reng boy chewa chu a han rum khum data chu mi rual chia chuan abul maya thing tum let reng chu boy chewa tom na shula chuan a ke chuan a han pir phei ta jok maya chu vele boy chewa chu an ria mun chung lama chuan a zuang lut zuka heti a han zuan lu lai hian chalbura po he an buk veng huai mai lungpui hlirin a khu khup na chunga hian aron zuang lut ve tanol maya chuta meu zong pen som thum dan om vel le kan hnaya pakhatin athalngul chu koin atumpui pa shok bok zon chu atin run maya chuti lai chuan pakhat jok chuan asilai ngul chuan atumpui pa chaldar sak chu acheng bi mevin atin run mai boka heti in phenna dang om ta hlek lova an hanin ma chon ta ka hi chuan ka khat ve ve an nei silai le thalfang te hi thla thel an hlo luata an phet lu zok laia an thla tamai lo khan nai taka in tin chil na hun asiam sakta ti hi an hre ve ve a heta chi hian tunge in ka na hun tur chu ron pedon ta ti chu hri thim har tak ani ta ani boy chewa hian aka masak chuan chalbura thalfang hi aron thlok chuak man don tho ti hi a hrerenga chalbura point aka masak vai chuan atak sa khoilaya emotal hi chuan boy chewa hian aron kap fu nge don ti hi a hei ho bik lo thi hlau lo zok an ding chang donin alang tareng maya chuta chi chuan an thlang tuipui sutla ariak chimbukuron thi zun le vele chuan kakap anga kakun nga lang tin chalbura chuan rilru asiam ta a e angai tu na hi boy chewa la hian alo tum dan ani ve chi maya an thlang maya chimbukuron thi zun le hun hi an ngak ta ve ani chalbura chuan athalngul koibial pop chunga din kak tai pa chuan boy chewa mit sak chu amel ran maya heti lai hian boy chewa la in amit mu veilam chu siai sur chungin amit muding lam chu khuang tum tiat lai maya liana mengku chungin asilai tho chuan en zone chuan chalbura chaldar tak chu aron bi zone ngur mai boka chuta thok an lak dun hap lai an thapui po an thlan bol trak to khopa akhur ruk dar to lai chuan an hun nga chu aron thleng tangeya
heta an tlang lam tuipui sutla ariak chimbuk aron thi zun le rual chi hian boi chewa silai chu luseinu thlangra tiat la ya liana khuwar bial lui khopin apuak taduk maya ma se boi chewan asilai aka pu ma chi hun reilo em chunga asoka thalfang ronin thiat tlang zok chuan ama boi chewa chu adin ngil tir zot maya chalbura kun zui zo po trio phawa chuan akuta thisen kai na sajet mai bi ran chung chuan akut ding lama trio pho nem chung chuan a thing thi kun ran maya heti ala thing thit renglai hian boi chewa poin asilai chu a thlau zui nga noka hemi nu hian akachung lam atanga athisen phuan bu mai ron hor chuak hok chu a om thlan zul maya chuan dan rual lovin aluang thlangoi ngoi maya heti ala din ngil au lai hian engemaw soidu anei ti hriat takin a han ang chupa ma se amit mengdul rui mai amit vun phu zoi khopa a en ngai ena ala men reng lai hian engma soi thei si lovin a shok chu a ham ri bu maya amit chuan khu a hmu to lo ti hriat zetin a han khap seka boi chewa hliam tor hi anat awangin ani pasal tha me po hian atur zo tangang lo trio vut phut sat khopa boi chewa tlutop chu chalbura chuan a han bi phei shama heti a han bi hnu hian alai pong chung chia veilam hreta silai mulu na ko atanga athisen dir zoi reng bi zui le ran pa chuan athisen ron dir tar reng chu akut veilam chuan a han doa chuti athisen ron bozar zar reng akuta a han do lai chuan amit meng chu adul zui riaya akut chuan triawa chuan a hanin nem khal rama ma se hetiat luk tum lo zeta ain nem tang lai hian athapui chuan atlin tabik lo nge ni abok khup zonga han tluk thlak thlor lai te chuan atluk na trio vut chu a phut zui sat maya ma se heti atluk nu po hian thinrim taka in pet ruin pakchei kha chal shum hlepa poi hote kuta ithi hi arem lo ti hi hre khai tia tham chal maya phun sap pain in nem tho tumin akut chuan trio vut chu a han nem le tanga chutia lulul zet maya tho tuma a hanin nem tang ta ka chuan saipir chen la ya sangin a hanin bengkang shrama ma se pasal tha chalbura re theina le sheum na tin reng pialama fasha taka lo sei lian hian a tho chu theina khop po thapui anei to ngang lo beidong taka a han bo zui le nok lai te chuan aka le amit bor vela trio vut kai liai chung chuan a han phun le sapa heti a han phun le sham lai hian amita chuan apa pasal thaming tha ral khupate anu numel thatak le nun nem dargu ngite le awi padu tak khupate chu anron lang chiang takher mai heti lai hian anu le pa te khupate la hi an mel hlimsar mai awang chuan an lang du em maya heta me hi chuan lu sei nam te zinga pasal thadu vor to ple ming tha aming choi lian tu no pui hial po dom to chalbura amel en anga kumnaw pangte ni boxi chuan hringmi te khovel hi hring lang tlang atang hian avui liam mai donin alang taklat maya har sati takin ala thofai maya ma se amit hian pial ral rammoi zet le achung te chu a hmu phak to wangin mal taka lo sei liana heti khopa a fasha chungpua achipui ten thange tuma an ve reng thin pasal tha chalburatan hi chuan a fasha na khovela let le hi achak om to lo via wangle chalburani khoshele voi thin chuan atluk reng na trio vut te chu a han so khom ngat thina ma se soi tongin amit hian khovel hi a hmu phak to si lo awangin chalbura hi aril ru po a har to ho lo ti hi achezia atang te chuan a chiang reng maya heti la hian khochaka niron chuak la chuan chalbura chu alai nat ve nge ni a khovel re thei tak hi liam san se adu zok aniange ti turin aron chun kal maya he hun meu hi zong an lalpa sang hle khan ron mu ve ta se engtin tak nga yang mo sang hle hian anaw chalbura re thei zia hi asharang thina tuna la tlangwal dangte angin anupui mantur taknial po tuak ve theilo khopa ralbe ngai renga khosata chalbura hi lalpa sang hle hian englai main a thei ngil ngai ho lo
henga wangte hian chalburatan hian ro tha thlengin a chanbil tur ada hran sak diam towa hemi pi lama lal chung ko zinga alom lu to na te hi mi ten anja theinan choilen sakpo hi atum hlea ma se tuna ani chalbura eroin afasha na khovel hi angai to lo hle ni in alang tlat maya helai trio chakboi ho terama hian chalbura hi athi ani ngat zongin lalpa sang hle hian engtika ma anaw pasal tha chalbura hi aruang ru taknial po ahan mule ngai to don lo he achanchin hi hrengat chila chuan lalpa sang hle hi chakthei ang berin aron tlan thuai tur hi ania poi ho tenor dar vek tur hian pasal tharual aron khom tel nge yang le fere san huna me chuan chalbura chu mithi ani hial toe ti tur khopin adang war vek towa thok la athokhat bok nen thok chu harsa ati luat awanga tran alak ve sham na awang te chuan a hmui te chu aduk vek to maya heta china hi chuan aril rufim le zo thin po chu pial ral hun nuam zet mai fasha ani na thei ngil thak khopa aro puina mun tur lam chuan aw fai vek towa lu sei nam te zinga pasal thadum berle lanaw pang em mai chalbura hi adam chu ale ain athi arin om ta hle mai ani paite nam chi khat tha do nam chi chuak pa pani lu sei ho terama bellam zuar te chuan an kallama an lui paltlang chu ria mun atan an pannal nal maya an ni thian dun pauzinga le mang lu na te hian trio de pa khusa poi ho te hi an hlo deuh thina wangin an khuwa po hi an kai ngai lo hlea lu sei ho te rama bellam kothlain an waklu thina an bellam zor te hi thifang tein an thlengin achang chuan sial patuai te an kai ho ve thina heti ang hian lu sei mi te nen po thu chenei lovin an lovin sumdon po ve fowa tun truma lu sei rama an lut po hi an zu cham rei phiana ma se tun truma hian bellam hi an keng tam lo hlea an kal chan tak hi an kal masaka an sumba te an zuk thing ve ani ber mai tlailam ko thim ruai to noya an kal lama an ria mun lui lian ang reng tak chu an han thlenga he lui hi poi kho pakhat ramwal chin ria om ani chung hian poi mi te hi he luya hian an tlak thlen ngun lem lo awangin an ni paite nam sum dong mi te hi chuan he lui hi ria nan te po an mang fo thina tuna po hian an ni thian dun hian chiao an kana ta he lui hi ding takin an pannal nala hetia tumu mal tak an nei ta ka hi chuan an thlen hun po atlai chelo via vani kumbi chin tamlam lek to ni ma se an ni pani puluna le pu pau zinga te hi sumdon nuam ti mi an kalna lam apianga fiam thu nen ki khai mai mi an nia hei hian paite mi te hi nam hlim thei tak nam zong te zinga mi phung thlumi le ril ru thatak an ni ti po hi atilang viau mai an kalna lam apianga lu sei mi te nen po soi to angin anin ngei viau zela ani na taka chuan paite nam le lu sei mi te hi anin do ngai lo ti thei ani hial ome pulu na chuan a thian pa pau zinga chu an kalna tur chu a han ko mu zo zowa tun trum hi an balo tlak tu an tambok nen an holam hi an hlim ve le nge a chuta an ria du na mun tak an kallam po an ria mun lungpui karem le himlaya te chuan an han lut le a heti an ha dam ta ka hi chuan kalkonga an bui lei chu an vuaklum tak te chu an hemtlor ngal si maya chuta lu sei nam te fai samui huang mai nge chu mau theya an han chuma an ni pani chu ki khai chungin anin fiam bor maya ma se zanri an bar ma khuapo ala en ruai laya ani pupau zinga tui zuk choi chu aron petek horang lea heti a thian pa ron phe ho dor mai hi puluna hian phok sha alo enin a eng chu itita chuni mo khatia baklenga iron petek ho tak nol chuni tin abul maya ada a fai khang sei zai mai ban chu a han ruala pupau zinga chuan a ha luat awanga a khup ne ma ding thokai kai chung chuan a kut ria thal mai chu aron pharda da a thil dang lu ani lo ve chingi pa
khulai lung mun tlang ta zo ka khuan ruang lo let phung mai ka zuk muwa khung ruang te khu karal khir deuh mai poin mi pathum lai ni in ka hria e ka han en mai in poi mi te an ni ti hi ka bi hre thei maya an ni ruang dai mai te hnaya ri mun rem po hi achak om ta lu lo vekati khung poi mi te ruang khu an hrian ten an ron hlom anga chung mi te chuan keini thian dun hi min ron mit chui mu ka hlau taria ve aron ti tamaya puluna po chu aphok ta sha maya an ni thian dun hi pahuai sen tak tam ngo pui kara po hetia sum donga an va vel na lama hian sapui hial lo not bo fo to an ni chung hian poi mi te hian an be ron lo na an nei ve tlata wangin an ril ru hi anuam to ho lo he an ngai tu na pi lama hian heng ruang te hi poi nam te hian an ni tia hian an pu an hlau hle maya helai mun hi chu san thuaya helai atanga hla thei ang bera tlan phot mai hi an du dan ani ta bera an thil ken ang te chu an khom nga sok soka ma se an su ana tu rem lama hian heng ruang tluk nual na lam hi an pel thlak angai don wangin an hu phur ruviau maya ma se soi tong khan patling thankin vaibel don vun po chadram to chin an ni miau awangin an ril ru ero achi ai che ho lo ani puluna chuan a thian pa pu pau zinga chu an mei chem le bi pa chuan a hanin her ngata poimi te an ron lan ma hian kan phe chu thuai angai ani poimi te mi zi hi kan hria kan nam kara boina mei dep kai thei thil kan ton hi kan tlan san thuai angai ani mai hi mo ti le kal chu arual ta a ma se chu lai lung mun an han pel don lai chuan lung mun kar chung lama tu ema bok khup zonga lureng chu ani pu pau zinga chuan thimhul chul kara chuan a mu chiang tangang maya he pa la hi an kalna hnai zeta ama lang chiang taka atluk reng awang hian ani pu pau zinga hian a mu chiang zul kher mai kalpel mai toma a thian pa puluna a han thlek le lai chuan chu mi hring klureng chu asam zial dana poi mi anilo ti chu awang mu thei ta a hetia a han thlek le ta ka hi chuan a ril ruwa chuan lusei mi te chu u naw tak tak anga an en thin na thin lung po aron har ta zok maya chuta meu zong a thian pa puluna chu a han ko sapa ngoi te chingi pa lung mun chung lama so lusei mi ruang ka hmu ka ti hun sen ral hlau ta hle ma ilangin he lusei mi hi poi mi te nena Indonesia an lan ta ka hi chuan he lusei pa lu vun tal hi a chi pui lusei mi te tlang kan kai le hunatan i hlep te ang khai ani son heng poi mi te nen hian helaya hian anin ral bei ti la alang renga asoti ta ka so chuan lusei mi te la kan u nau te an lo ni kum khua ta bok nen kan ti thei tok hi hlen angai ta lu ani ti le chu lusei pa abo dana tanga athi ni nge ya lang lo bok khup reng lai pan chu a han rual ta a puluna po chuan aron pan ve vuta chalbura hliam tuar athi chiang nge ye ti tur khopa athomang to lo an ron thut chil rual hian aluvun hle tum chuan pu pau zinga chuan chalbura samzial chu a han vuan ta chata